bez tytułu. Czas nam nie podlega, jak dzikie zwierzęta lub zakochana w kimś innym kobieta. Czas jest czymś bardzo ważnym, rodzajem wielowymiarowym, spełniając się w każdym sensie i poza sensem, w życiu i śmierci jednakowo. My w kosmosie. Sieć z Ziemią huśta się w kosmosie. Czyha, wysuwając we wszystkie strony oczy na szypułkach. Szukanie pobratymców krwi i myśli zajmuje dużo czasu. Tak zawieszeni, spełniani z pokolenia na pokolenie trwamy. Teleskopy obserwatorów wyciągają długie szyje. Słuchamy pikania rejestratorów. Czy nie zakłócą jednostajnego rytmu? Przybędą? Wierzymy. Udoskonalą nasz budyń i sok malinowy. Zabiją raka. Dokładnie nas zaszufladkują, zunifikują, a może dadzą wieczność. Zespolimy nasze byty w szczęściu. Poeta płaci żytym. SM. Zawsze mało układny, rogata dusza z niego jak pleśń na sern. Spolegliwy wobec sprawiedliwych, przeważnie w kącie, jak niesforny uczeń, może nierozpoznany brylant. W słuszności nadstawiał głowę, a guzy na niej nabijali prześmiewcy z aktualnej władzy. Samotny jak zielone drzewo w spopielonym lesie. Umierał też nietypowo. Z szeptem wchodził w niebyt, długo trzymając się światła. Może niektórych chciał przestrzec przed marnym życiem. Na pogrzebie tłumy, przemieszani wrogowie i przyjaciele. Na stypie wspólnie pili wódkę. Na boku płakała kobieta, co w miłości zaufała mu bezgranicznie, a on ją zawiódł i odszedł. Zrozumienie. Dziękując Thomasowi Mertonowi. Zrozumiałeś labirynt stworzony przez człowieka. Zagmatwał go mocno. Trudno mu się wyplątać. Uwięzionemu trzeba podać dłoń, przytulić, by zrozumiał, że musi zbratać się ze samym sobą. Z innymi stworzyć braterskie koło, by nie wyszedł z labiryntu w ciemność bez gwiazdy. Oświetlać go będą tylko jasne ognie karabinów, tych, co staną przed nim w żelaznych kamizelkach. Erotyk utajony. W wyobraźni porodzony, z nudy czy niepokoju, wpełza za dekolty kobiet, ślizga się do łona, pełnego soków, drzemie, czekając na sposobną chwilę. Upał. Drzewa opuściły ramiona. Odpoczywają na wietrze. Łagodność także we mnie. Muskają mnie włosy siedzącej obok dziewczyny. Ciepło wszechświata, szept krwi. Skwar pełznie po rozmiękłym asfalcie. Osowiałe psy jeszcze spowalnia. Na Wisłach chmura obiecuje spełnienie ulewy. Mrucząc ginie za horyzontem. Słońce znowu na tronie wbija zastrzyki w mokrą od potu skórę. Chyba wszystkie nie.